И минват, Мухьаммад, оццул минватех меттиг бу вай цигахь. Болуш ву я. Айса! Давай, вахар со. Сне яхтир ма ве, иштта хетар дац, кхин хӀун хуьлу цо, память хир ю, хӀун ца гатта. Леца, леца. Мухьаммад, хӀун хуьлу аьлла хетон, Делахь. Делахь, потихоньку, да, да. Иза бакъдерг аьлла тахана, иза бакъ тхо белла ца еш, дивча дарьяхь дийцарг. Тахана дуьйцуш дерг бан яц, тахана белла ца хетар, это одно, бовгӀа шо стага. Всё. Белла низам лардеш ца хилча, это нах белла ца олу. Нислуш ву. Шен белла низам, хӀора стаг ша волчу меттехьа, порядок строго ларъеш ца хилча. Боху ца олу цунах. Им ду баригич. Ларъеш. ХӀинца, Мухьаммад, дера дӀа а тоьхна, и угол, и вариант юха юй дӀайоло еш. А, всё. И хӀума дӀатухуш бу-кх уьш цига йистох. Цунах хӀун олу, Мухьаммад, и тухуш хила аса движение? И тӀелатош яган шумка юй? Гирлен олу цунах. Гирлен. Про огнеупорность аш цхьа вариант ю. Огнеупорность, водостойкий, ветростойкий. Гидрозащита ю иза. Шумоизоляция. Это основной гидрозащита ю, цу чу догӀа дуй. А, догӀи, юха. ДогӀа ца дарит. Потом сверху идёт вот это, жестяной уголь, иза уже пожарная отсечка. Всё. Илес. Хьо виссала. Да, да, муа. Кратчайшие сроки дӀалур йолуш шу. Да, муа. Ай, Мухьаммад вацара йиш яцара. Мухьаммад вацара йиш яцара, цунна приор яцара йиш яцара. Аслан вацара, Аслан вацара, цхьа инструмент шу ма яцара. Цхьа лова хир яцара, ма, иштта ву или? Со бехке ву, Билал снимай ала. Со бехке вацара ала. Всё. Иштта ду-кх шуна кхузахь.